Isanganiro. Uno musi twari tusanzwe dutanguza stage regionale ya formation y'abantraîneur abarubitre bazotangura le 20 niho mu expert wabo azoshika le 19 ni vyigwa gukarehiriza ubwenge abantraîneur bo mu karere nk'ubu hari abamenyereza mu gihugu ca Kenya, Uganda, Zambia na Burkina Faso n'abamenyereza rero ngaha iwacu nibo mwabonye ko ari benshi. Iyo rero ugize imana ugatunganya ukakira ibi vyigwa byo mu karere novuga nti ubutomboye kuko abamenyereza bawe canke abarubitre muba mufise baca baronka iyo formation ari benshi. Hanyuma inyuma y'ibi vyigwa hariho urukino rutegekanijwe tariki 22 hazoba hari urukino rutegekanijwe kuri tapi ruzohuza abakinyi bavuye muri ivyo bihugu. Aha mwabonye abantraîneur mugabo n'abakinyi babo bari ngaha bamaze gushika, hariho n'abandi bari inyuma baba bashika no musi. Hama itariki 23 hazoba hari urukino rwo ku Musenyi, kunagana ku Musenyi ruzobera kuri Centre Olympique Africa. Ubwo kwitapi nago ruzobera muri dojo ya karate hariya muri quartier Miroir. Nkubaka kanya nyene turiko turavugana abakinyi bacu bashika 45 bari muri Miroir. Ishimye bavuga ngo ni lokale mugo bari hamwe kugira bimenyereze bitegurire neza iryo higano. Nk'ibikoresho nka tapi mwabonye hari ziri ngaha muraza kuyibona, hari n'izindi ziri hariya bariko barakorerako ibindi bikoresho birahari. Ubu ibyo turiko ni ibintu nyene bijanye no gutunganya izo nkino. Abarundi tubasaba yuko boza ari benshi kugira baze gushigikira umugwi wacu ushobore kugira inguvu uronke imidari myinshi. Ihiganwa ryaheruka ryabereye muri Kenya, twashoboye kuba ba kabiri, abakenya bari babaye aba mbere, tukifuza ko natwe uno mwaka ico kibanza ca mbere twokitahira. Niyo hangiro twihaye. Ibihugu vyitavye haritavye Kenya, Uganda, Zambia na Burkina Faso n'u Burundi. Hari hategekanijwe yuko hitaba Tanzania na Namibia, batubwiye yuko ku munota wa nyuma ko bitakunze. Abandi bari kuitaba yari Sudan, mugabo kubera ibibazo by'umutekano barimo nabonye ntibyashoboye ko bikunda ko bideplace kuza muri no higano. Isanganiro.